Nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws peb mus saib seb peb yuav mus ua teb no na, peb yuav mus khawb kwj qhiav no na. Ib pliag cov me phooj ywg lawv tuaj seb peb yuav mus coob npaum li cas na. Yuav muab thaij tso rau nej sawv daws tau saib kom nej sawv daws pom hais tias tam sim no txoj kev no mob loj corona los yog mob covid no los peb yeej tsis ntshai li, ntshai tsam tuag tshaib nkaus xwb na. Hnub no peb thiaj li yuav mus na. Ib pliag no yog lub npas yas kaj lawm sawv ntxov na, lub caij thaum sawv ntxov. Hnub no yog hnub vas thib 28 lub 3 hlis ntuj na. Muab thaij rau nej sawv daws tau saib, tam sim no kuj tsis tshua muaj neeg tsav tsheb taug kev lawm thiab na, rau qhov tias nws muaj kab mob pab no tuaj lawm. Pab saum no na. Nqa kiag pab no na. Ob rab peb rab ywg. Nqa kiag ob rab koj mus ntag. Lig lig lawm, cov koj hlau luv tshaj li, ua yog thov txim thov txim. Tsis ua cas, twb muaj koj ua tij lawm. Koj rab yeej ntev dua ne, tom koj xub yuav poj niam. Cov hluas xwb na. Tig ntsej muag los ntawm no, cov hluas. Tig ntsej muag los ntawm no. Lub sij hawm tam sim no kuj muaj kab mob loj kawg nkaus thiab peb los yuav mus sib kis thiab. Peb yuav coj mus tseb rau neeg ntiaj teb paub tias peb cov no kis lawm. Saib na, peb coob tag npaum li no thiab na. Hnub no peb ua puas tas? Saib na, tus ntawm no yog peb tus huam nab loj na. Saib na, peb yuav mus, hnub no peb yuav mus khawb kwj qhiav na. Hais tias lub neej tam sim no muaj kab mob loj heev los lub ntuj ceeb tsheej no peb ntshai mas tsis ntshai kab mob lawm, ntshai tsam tuag tshaib xwb na. Ces hnub no peb thiaj li mus na. Peb yeej tsis quav ntsej, peb yeej tsis quav ntsej nom tswv cov khas xaj li, rau qhov tias nom tswv twb tsis pab peb ces peb yuav tau pab peb tus kheej na. Peb mus kwv tij Hmoob na, nej saib na. Peb tuaj nqis los yuav zaub na. Kuj muaj ob tug hluas nkauj no kuj tuaj muag zaub no thiab na. Txhob txaj muag mas. Tham hluas nkauj thiab, tham me qhab na. Txhob txaj muag mas. Yus zoo nkauj mas yus tsis txhob txaj muag. Saib na, peb ob tug hluas nkauj no, ob tug hluas nkauj no yog peb ob tug hluas nkauj Hmoob Tsab na. Neb puas yog Hmoob Tsab? Yog puas yog? Tshem ntawm koj mas. Lawv cov hluas twb los yuav khoom no neb tseem npog qhov muag tas ib pliag lawv muab nyiag mus tas lawm. Yog peb ob tug ntxhais hluas nkauj Hmoob Tsab. Saib na, cov zaub no yeej ntxim qab kawg nkaus na. Peb hu cas? Qhia npe mas. Hluas nkauj Hmoob Tsab txaj muag li hais li. Kuv twb yog Tsab los lawv tseem txaj muag rau Tsab li. No yog kuv tus dab laug ob tug ntxhais na. Hnub no yog ib hnub uas zoo tshaj plaws li thiab. Cov npawg npawg thiab cov tij laug thiab cov txiv ntxawm thiab peb sawv daws, hnub no peb yuav tuaj mus ua zog na. Muaj loj corona muaj puas tsav puas yam ntau tib si los peb kuj tsis ntshai thiab, rau qhov tias nyuam aub no tsis ib tug no thiab. Aub tav kev lawm, aub tsis pub peb mus na, peb tsis paub tias hnub no lawv kuj tav kev tim ncauj ke thiab na, tab sis mas peb kuj tsis ntshai thiab na. Txawm li cas los peb yuav tawv qhawv mus kom tau li. Ntshai mas tsam tsis muaj mov noj xwb na. Cas hnub no zoo li peb muaj tsheb tav peb kev pheej nplem nplem ne. Yog, hnub no peb poob hauj lwm tas. hlob hlob kawg nkaus na. Tam sim no mam li 7 moos kaj ntug lawm na, peb twb npaj mus ntxov vim tias lawv daim teb no nyob deb deb thiab na. Koj nej sim saib seb peb sawv daws caij tsheb ces mus li no xwb na. Seb los kuj yog ceev li ceev na, muab hais los teb chaws ntawm no uas nej pom nyob ntawm lub nyob hoom ntawm no thiab. Tsis tas li los qhov kuv yuav tso rau nej sawv daws saib ntawm no, thaum ub mas neeg mas coob kawg nkaus li na, thaum tsis tau muaj kab mob los lossis kab mob pawv los txog lawm ces tib neeg thiaj tsis tuaj ncig ua si lawm thiab. Tshuav peb pab no xwb na, peb pab no yog 20 leej no. Hnub no peb yuav mus khawb kwj qhiav rau nej sawv daws pom thiab nej sawv daws paub tias peb mus khawb kwj qhiav deb npaum li cas na kwv tij Hmoob sawv daws. Qhov chaw uas nej pom ntawm no kuj yog qhov chaw uas nav thooj thiaj tuaj ncig ua si thiab tuaj saib, lawv tias thas les mos no na. Tab sis tam sim no nws yeej do du ib yam li no thiab xwb, tsis muaj neeg tuaj li na. Peb kuj tuaj deb kawg kiag li, peb tuaj puag nram Khej Me rau puag pem roob Qaum Qhau kawg nkaus mus rau nram hav zoov lawm na kwv tij Hmoob sawv daws. Lub sij hawm tam sim no peb cov tub hluas ntxhais, peb cov tub hluas, cov txiv ntxawm, cov kwv cov tij tag nrho no na peb tuaj na. Hnub no peb khiav lauj, kev kab mob kev nkeeg tuaj, peb tuaj ua liaj ua teb, peb tuaj khawb thaj no, thaj no rau puag pem roob pem na. Peb yuav tuaj hu kwj no pem los na. Muaj kab mob npaum cas los lub plab yuav noj haus ces tau tau tuaj na. Peb coob tag npaum no na, peb yuav tuaj mus khawb kwj qhiav na. Ntshai tus laus tus hluas tib si tuaj tag nrho li na. Peb caij lub tsheb dawb dawb no tuaj na. Peb noj mov tag ces tsis pub tsis paub lauj vauv lauj. Pub tsis pub ces tsis pub kom lawv them 1 kis lus 100 los ces tsis muaj. Peb noj mov, peb noj mov tag ces peb yuav mus ua na. Tsis tau noj mov los? Tsis tau li thiab. Twb xav tias tuaj lig no, hnub twb tawm ziab pob tw tas lawm. Saib na, hnub no nej yuav paub tias cov neeg zoo nraug kuj muaj peev xwm thiab. Tus twg yuav ua txiv ces yuav na, tsis yuav ces tag li na. Tag peb cov no ces tshuav cov tub tub nkeeg haus nees xwb na. Yog kawg. Lub sij hawm thaum sawv daws yuav mus luaj teb ces sawv daws yuav tsum tau hov hlau no zoo tso mam mus na, thiaj ua tau na. Ib co hluas xwb hnub no na, sib tw hov hlau no. Tag ces peb yuav mus na, ib txhia ces twb nce ua ntej lawm pem na. Ib txhia ua ntej lawm pem na, ib txhia tseem hov hlau. Ua hlau ntse ntse ces peb mam mus lawm. Saib, peb cov mov cov zaub ces peb dai nplag ntiag no xwb na. Tag ces peb mus na. Tshav ntuj kub tas tas na kwv tij Hmoob sawv daws na. Hais qhia rau nej hais tias thaum tsis muaj noj muaj haus ces yuav tsis tau tuaj khawb av no thiab na. Khawb ib kwj ib kwj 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 no tod xwb. Hnub no peb tuaj khawb thiab mas twb yuav luag tsis muaj dej haus thiab na, txom nyem kawg. Saib na, cov no na, kev khawb kev hnyav li twb yuav pais kaw laws li na. Cov hluas na, nej saib cov hluas muaj zog kawg nkaus. Cov no tsis tau muaj poj niam li na. Tib co hluas hluas xwb, muaj kuv tib leeg thiaj laus xwb. Saib lawv tus huam nab pab tom no yog lawv tus huam nab yog tus thib ib kiag puag tod. Peb mas sib hlub tshaj qhov thiaum, qhov thiaum xwb na. Saib, cov hluas nkaus xwb. Ib sim peb ua tag lawm mas mam tso rau nej saib na. Hnub tsis hlub peb, hnub no kub tag tag. Haus dej rau peb mam rov qab ua dua. Tib co hluas na. Thaum yuav tau lawm ib qho nyiaj mas sab kawg nkaus li. Pab uas nej pom tias ces pab tag nrho pab tom no ces yog kuv cov lub noob tag nrho na. Kuv cov lub noob xwb. Kuv yog lawv tus thawj qhe xeem sawv daws tuaj ua xwb na, saib na. Ti nkaus puag tom no thiab tsis tas li los kuv suav pab nram no xwb na. Hnub no peb tuaj 20 leeg na, peb yuav tuaj ua kom lawv thaj teb no tag. Khwv kawg nkaus li na. Qhov yus plab, qhov tiag mas khwv yus lub plab nkaus xwb na. Qhov nam kab mob loj li loj xwb twb tsis ntshai kab mob lawm na. Saib lawm, hnub no peb tuaj noj haus tiag tiag lawm, tib co haib haib xwb lawm. Lub sij hawm tam sim no peb tuaj ua lawv zog khawb kawj qhiav na, ces tav su ces peb yuav los noj su na. Cov pem no ces cov pem no noj lawm ces peb tseem tsis tau muaj dej haus na, rau qhov tias tswv teb tseem tsis tau mus tsev lawm, tsis tau thauj dej tuaj. Ho cov no ces cov no muaj dej lawm ces lawv noj ntej lawm, tab sis peb tseem tos dej tso peb mam tuaj. Hnub no nej ntiam dab tsi tuaj noj? Tij laug, koj lub npe hu cas? Qhia npe seb. Pheem no na, Pheem xeem dab tsi? Pheem xeem Yaj no na. Koj ne tij? Tus no Vam Ntxawg na, nej paub tias tus no lub ntsej muag zoo li leej twg na, khawb kawj qhiav mas peb yeej caum tsis tau nws na. Nej yeej paub tias peb muaj ib tug nas ej uas, peb tus nas ej ntawd mas aib no yog nws txiv os. Peb tus Maiv dab tsi, Maiv Dib na, Maiv Dib Thoj na. Tus no na, tus no yog peb tus me nas Dib nws txiv na. Ho tus no ne, koj npe hu cas? Tus no ces tseem yog Dib tus nus na. Zoo siab tau tuaj ntsib nej thiab. Hnub no peb rov qab tuaj ua ib pab ib phuaj yam li thaum ub peb tseem ua na. Saib na, cov no noj mov ntej lawm ho cov tseem tsis tau noj mov, lawv tseem tos dej no ces peb tseem tos dej zaum lawg ntias no na. Yog tsis muaj dej ces peb tsis tau noj mov li, rau qhov tsis muaj dej haus lawm. Peb cov hlau ces coj los pov nplawg ntias no xwb na, qhia rau nej na. Saib na, saib na, peb tseem tos dej peb 20 leeg ntawm na. Cov teb uas nej pom peb ua ntawm no, cov dab tsi, cov teb uas lawv thaim tag li no ces do do no pem ces peb yuav muab hu kwj kom thoob plaws na. Tag nrho nws muaj yog 15 laij na. Peb yeej tuaj ua ib hnub lawm peb nyuam qhuav tas li pas mas li peb laij tawm plaub laij xwb, tsis paub tias tag kis ib hnub seb puas tas na. Tej teb chaws no los kuj kho siab kawg nkaus li thiab. Tuaj rau ntawm ib koog hav zoov ntawm no na. Kuv coj nej mus saib peb cov hluas. Cov no na, peb cov hluas na. Yog puas tau muaj poj niam? Tseem hluas na, hais qhia na, tus twg xav tau no, tus no ces yog peb tus nab loob Phiab Yaj tus tub na, tib co noob das las xwb na. Koj ne, npe hu cas thiab? Nruas xeem Lauj na. Yog ib tug tub uas muaj zog kawg kiag, puv kwj mas leej caum tsis tau na. Txhob saib ntsej muag, saib lub plab kas nplas xwb na. Koj ne, koj npe hu cas? Pov no los? Tus no npe hu Pov na, Pov Yaj no na. Tsis yog Pov Thoj, Pov Yaj. Tus hluas no kho siab kawg nkaus, nco hluas nkauj kawg nkaus li. Tuaj khawb ib hnub qhiav, khawb ib hnub kwj qhiav xwb. Ua cas npe hu cas? Npis xeem dab tsi? Npis xeem Thoj na. Txhob maj ntoo kaus mom mas. Zoo nraug kawg tiam sis tsis kheev thaim kooj. Coj nej mus saib peb cov hluas thiab cov laus noj mov tom no na. Nej tsis tos dej tuaj tso los? Tus hnav lub tsho no yog peb tus huam nab na. Peb tus huam nab lub txwv yeej khom nyob yam no thiab. Tseem rau mov no tab tom yuav noj mov lawm, kwv tij nrog peb noj mov thiab. Cov hluas na. Npe hu cas? Qhia no seb. Keeb xeem dab tsi? Xeem Hawj tiag los tom no ho. Keeb xeem Hawj tsis tau poj niam na. Xav toob kas Hmoob Mes Kas no na, cov pog laus laus. Yog leej twg xav tau no los kuj los nrhiav tau na. Cov no tib co muaj muaj zog xwb na. Hais txog lub ua teb mas yeej muaj zog kawg nkaus na. Koj saib pab nram no mas tau zoo tshaj. Saib na, tus no peb tus huam nab, ces thaij me ntsis rau nej sawv daws tau saib thiab. Tiam sis peb yeej tos dej los tso peb mam noj na. Tsis tau dej ces peb yeej tsis muaj chaw noj mov li. Yog li ntawd peb yuav noj mov lawm, mus saib cov hlua tom no seb. Peb cov hlau ces peb coj los pov nplawg ntia no xwb na. Hlau mas nplawg ntia no xwb. Nej sim saib sab, nplawg ntia no pem no xwb na. Saib na, cov hlua, neb noj mov ntxuag dab tsi os? No ntses cub puas yog? Tus no yog ntses xwb na. Saib na, kuv yuav thaij cov hlua no, cov hlua no tib co tsis tau muaj poj niam na, qhia ncaj rau nej na, thiab tib co tseem muaj muaj zog xwb os. Ho tus pem mas tsis tau muaj niam yau xwb tus pem. Me nyuam coob heev tus pem na, xya leeg me nyuam diam na, nyuam qhuav yog 22 xyoo na. Tus no mas yuav kiag tau poj niam mas yeej tsis tso tseg kiag li ntag na. Saib na, saib cov hlua na. Li no peb yuav noj mov, peb txawm noj dog dig li no, muaj cov tais qhuav ntau xwb, muaj peb dag zaub xwb los ib pliag ces yeej yuav puv tag li na. Muaj li cas noj li ntawd, rau qhov lub neej no txom nyem lawm thiab. Kab mob los kuj los lawm thiab, yog tsis ua tiag tiag ces tsis tau noj lawm. Saib na. Cov no lawv hais tias nyob vim nyob thiaj muab noj, ho tuag lawm ces noj tsis tau no na. Tshaib plab, thiaj tsis los taij mov noj yom. Saib na, peb lub neej no yog peb lub neej ua zog khawb kwj qhiav maum, lawv tej kwj qhiav ua liaj ua teb nyob rau pem tej toj roob hauv pes no na. Peb yuav mus noj mov mam sib ntsib dua na, nyob zoo nej sawv daws. Lub sij hawm thaum sawv daws khawb teb yuav tag tsis tag es noj su tag sawv daws tso tso plab lawm ces sawv daws kuj zaum ib pliag kom los siav me ntsis tso mam rov qab khawb dua na. Xav thiab cia siab tias ib pliag no ces twb yuav tag, thaum yuav tag ces yuav tau nyiaj na, ces sawv daws rov qab sib sib zog lawm na. Kuv mam thaij thaum tag rau nej sawv daws. Lub sij hawm tam sim no na, peb khawb tag lawm ces peb yuav mus tsev na. Thaij me me no rau nej pom xwb los thov nej sawv daws pab tiv tas thiab kaum lab kaum tshe thiab pab raws kuv na, nej thiaj pom tias peb ua noj haus nyob Thaib teb zoo li cas na.